Bonswar madam, misie, bienveni dan sa zournal. Bann tit. Prev alapwi, Premie Minis finn anonse ki li finn fer enn depozision lapolis apre bann grav alegasion ex-CEO Mauritius Telecom. Deklarasion dan Lasanble Nasional, Pravind Jugnauth mintenir ki okenn ekipman sispe finn instale dan Baie Jacotet. Eleman ki soutenir par Chief Technical Officer Mauritius Telecom afirm sef gouvernman ki insiste lor bann alegasion fos ek san fondman. Dan lasante, finn ena enn ogmantasion de bann ka infeksion respiratwar ek lagrip. Ena 7257 ka finn note dan bann senk lopital rezional depi le 4 ziska le 10 zwiye. Pri delwil komestib pou kout pli bonmarse biento. Minister Komers pe travay aktielman lor bann sibsid pou sa. Deor, teleskop James Webb finn devwal so premie foto an kouler liniver. Mersi pou ou latansion. Premie Minis finn amenn bann informasion ek bann revelasion inportan dan Lasanble Nasional gramatin. Sa fer swit a bann grav alegasion ex-CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh. Pravind Jugnauth mintenir ki pena okenn ekipman kontrol ki finn instale dan Baie Jacotet. Anplis, Premie Minis revele ki Chief Technical Officer Mauritius Telecom ki finn asiste a sa survey la finn bel ek bien konfirme ki napa finn instal okenn ekipman. Pravind Jugnauth explike ki li finn donn osi enn deklarasion a lapolis avek bann prev alapwi kont bann fos alegasion Sherry Singh. Pa finn instal okenn lekipman kontrol ou lespionaz dan Baie Jacotet. Bann alegasion Sherry Singh, zot fos ek san fondman ek koz prezidis ireparab a gouvernman ek Premie Minis. Pravind Jugnauth finn reiter sa zordi gramatin. Pandan 7 mwa, depi le 21 oktob 2021 ziska 15 avril 2022, ex-CEO Mauritius Telecom pa finn emet okenn obzeksion lor survey ki finn fer par bann teknisien indien dan Baie Jacotet, ni par ekri, ni verbalman. Chief Technical Officer Mauritius Telecom finn konfirme ki pa finn instal okenn lekipman kontrol apre survey 15 avril 2022 e ki li ti asiste personelman. Premie Minis finn fer enn depozision a lapolis avek tou bann dokiman ek bann prev neseser. Depi le 21 oktob 2021 ziska 15 avril 2022, ex-CEO Sherry Singh pa finn inform Konsey Administrasion Mauritius Telecom de so bann inkietid lor survey la, otan deleman ki rann inkonpreansib azordi bann grav alegasion me fos Sherry Singh, selon Premie Minis. Pandan PMQT, Premie Minis finn osi interoz li lor bann rezon pou lekel Sherry Singh napa finn inform Konsey Administrasion Mauritius Telecom si ti fer enn demann pou instal bann ekipman sniffing par so biro, sa alor ki konsey ti reini a kat repriz depi ki finn fer enn demann pou fer enn survey ena atre a lasekirite nasional dan Baie Jacotet ti formile le 21 oktob 2021 par Departman Sekirite Biro Premie Minis. Pravind Jugnauth finn afirme ki de le depar, li finn invit Sherry Singh a prezant bann prev si li ena pou soutenir so bann alegasion, me pa finn fer. Pravind Jugnauth finn souligne ki Sherry Singh ti bien demann Chief Technical Officer Mauritius Telecom akonpagn delegasion indien pou enn vizit dan Baie Jacotet le 15 avril 2022. Chief Technical Officer finn konfirme dan enn rapor ki pa finn instal okenn lekipman sniffing dan Baie Jacotet. In the morning of 15th of April 2022, I phoned the CEO and asked him to make arrangements for the survey to be carried out. Finally, he agreed to grant access to the team. On the same day, the CEO asked the Chief Technical Officer of Mauritius Telecom to accompany the delegation to Baie Jacotet for the site survey. The Chief Technical Officer of Mauritius Telecom accompanied the team to Baie Jacotet landing station, and he was physically present on site throughout the whole survey. Moreover, the Chief Technical Officer has, in a report, confirmed that no sniffing or other equipment had been installed by the team at any landing station, including Baie Jacotet. Premie Minis finn azoute ki bann alegasion Sherry Singh kont li, li enn danze pou sekirite nasional, ki finn motiv so desizion pou fer enn depozision lapolis. Mr Speaker, sir, as the House is aware, following the baseless accusations made by the former CEO, I invited him to make a declaration to the police. However, he has so far failed to do so. The false statement, declaration and publication of Mr SS have caused and are causing irreparable prejudice to Mauritius, the government, my office and my person as Prime Minister, since this represents a grave risk to national security. I have deemed it my duty to report the matter to the police myself. I have accordingly given a statement to the police on 11th of July 2022. I have requested the police to initiate an inquiry into the matter forthwith. Therefore, the setting up of another inquiry does not arise. Sef gouvernman finn deplor avek fors lefe ki Sherry Singh pa finn inform konsey administrasion Mauritius Telecom, alor ki li ti zize ki li ilegal seki demann biro Premie Minis finn fer. Now, if I had not given a statement to the police yesterday and today, they would have taken me to task today. "Ah, why is it that now you are not going to the police? Why is it that you are not reporting the matter to the police?" This Mr SS, he was aware of this survey since 21st of October 2021. 21st of October 2021. He doesn't report to anybody. The CEO of Mauritius Telecom, who is answerable to the board, has not at any time expressed any concern to the board. There have been four board meetings. Four! 9th of December 2021, 17th of February 2022, 14th of April 2022, 20th of June 2022. He doesn't show at least any concern, any worries about somebody who asked him to do an illegal act. He doesn't intimate not a word to the board. And when he resigns also, you must look at his, not his resigns, his notice of resignation. I will ask them to go and read his letter. It's a nice letter. Nowhere is it mentioned that I am giving a notice of resignation because there is something which is very serious, which concerns whatever treason or whatever security of the country that the Prime Minister has asked me. At least he should have put that, because you are leaving anyway. Put that in your letter. Not a word. In fact, he is saying that he is ever grateful to the chairman at the board. Wow. We'll see. E swit a enn depozision ki finn fer dan Central CID, de lanketer finn al dan biro Radio Plus pou defi Media Group dan Port-Louis gramatin. Zot finn anvi interoz Nawaz Noorbux, prezantater lemision Au cœur de l'info, ki ti fer vandredi 1er Zwiye, diran lakel ex-CEO Mauritius Telecom, Sherry Singh, finn fer bann alegasion kont Premie Minis. Lapolis demanti li bann alegasion darestasion ek bann desant akot defi Media Group ki ti fer lor bann rezo sosio. Reportaz. Lapolis finn ouver enn lanket dan zafer bann alegasion sniffing formile par Sherry Singh, ex-CEO Mauritius Telecom, kont Premie Minis Pravind Jugnauth. De ofisie Central CID finn interoz zordi mardi direkter linformasion Radio Plus, Nawaz Noorbux, ek bann anketer CCID finn notaman interoz li a tit temwin ek prezantater lemision Au cœur de l'info, difize an direk vandredi 1er Zwiye dernie. Pandan lemision la, bann alegasion finn fer. Nawaz Noorbux finn reponn a bann kestion bann anketer an prezans de so om de lwa, Met Nawaz Dookie. Bann kestion finn bien deroule. E le repons nou finn done, e nou finn donn osi enn kopi di program ki finn difize. Mo sipoze lapolis li anvi konfirm sertenn soz avek mwa. Bann zeneralite. Li paret ki lapolis, a se stad, pa pe repros Radio Plus ou mwamem kwa ke se swa. Lapolis rasire ki Nawaz Noorbux finn interoze kouma temwin e ki li pa ti ena okenn lintansion efektie enn arestasion, kontrerman a seki ti pe oule fer krwar bann fake news lor rezo sosio. C'était pas ki lapolis finn investi les lieux, hein, les locaux de Radio Plus. C'était simplement pour recueillir le statement de monsieur Nawaz Noorbux par rapport à l'interview ki monsieur Sherry Singh ti akord Radio Plus. E monsieur Nawaz Noorbux, li ti lanimater prinsipal de sa emision la. Donk, se dan sa loptik la ki lapolis finn al pran enn statement. Mo pe redir, a tit de temwin, e osi lapolis ena lintansion pou demann o Dif Media Group ofisielman pou fer nou gagn enn kopi de sa interview ki ti ena la. Se pou rasir monsieur Noorbux e osi tou bann dimoun ki dan du Défi Media Group, pena okenn sousi a se fer. C'était simplement un statement. Li ti bann prosedir normal. Central CID pe pourswiv so lanket, bann lezot devlopman finn prevwar dan bann zour ki pe vini. An tit, nou ti pe dir li, depi inpe letan, finn not enn os konsiderab o nivo de bann ka infeksion respiratwar ek lagrip. 7257 ka finn note dan bann sink lopital rezional depi le 4 ziska le 10 zwiye, alor ki nomb ti 6355 lasemenn avan. Klima fre ek sek, zot pe fer propis a la sirkilasion bann viris lagrip. Fode pa banaliz lagrip, parski li kapav fatal akoz bann dimoun ki plis vilnerab ou ki soufer de bann komorbidite e bizin mintenir enn bonn izienn lasante ek manz bann frwi ek legim pou protez ou kont lagrip sezonier. Reportaz. Dan lopital Flacq, azordi gramatin, boukou dimoun ti vinn fer zot oskilte pou bann sintom kouma lafiev, mal de gorz, latou, ekoulman dine ek bann kourbatir, setadir bann sintom abitiel de bann infeksion respiratwar ek lagrip. Anefe, finn konstate ki bann ka finn ogmante dan sink lopital rezional dan pei. Semaine du 4 au 10 juillet, nou ena anrezistre 7257 cas d'infection respiratoire aiguë, comparé à 6355 de la semaine précédente. Donk, nou remark enn os e ki toutafe evidan pandan set iver, ki enn iver ki fer enn tipe pli frwa ki dabitid. Si zame nou pe malad, si nou pe gagn lagrip, nou bizin konsilte enn medsin ki kapav donn nou bann tretman apropriye. Lagrip, selon dokter, li pa bizin banalize parski li kapav fatal parmi bann dimoun ki soufer deza de bann komorbidite. Lagrip, li kapav agrav osi bann sitiasion, bann maladi kronik ki deza la. Par exanp, si enn dimoun li asmatik, li kapav agrav so lasm. Si enn dimoun li diabetik, li kapav agrave. Donk, seki inportan, se ke lamaladi kronik ki sertenn personn deza ena, li bizin enn bonn priz an sarz de set maladi la pou li pa agrave avek lagrip. E osi, nou kone ena bann sirinfeksion bakterienn osi ki kapav arive. Par exanp, bann zanfan zot kapav gagn bann otit, setadir inflamasion de lorey. Bann personn osi kapav gagn sinizit, bronchit, me konplikasion pli grav, se la pneumoni. Donk, nou bizin pa banalize e de le premie sintom, nou vwar enn medsin pou resevwar enn tretman apropriye. Nou rapel ki vaksinasion, li res mwayin proteksion ki pli efikas kont lagrip. Enn paz piblisite. Nou koz touzour lasante. Dan enn semenn, lopital ENT finn gagn kat nesans. Sa lopital rezional la finn instal enn lasal pou bann mama ki teste pozitif a COVID-19 e pe akonpagn zot. E zisteman, nou lekip MBC pe amenn nou dan bann koulis sa lopital la. Sa bebe ki dan lebra sa infirmie la finn ne yer. Kouma li finn ne, li korek korek e bann infirmie finn pran li e finn okip li. Akote, enn lot baba ki finn ne par sezarienn gramatin. Nou dan lopital rezional ENT dan Vacoas. Dan lopital rezional, nou nepli ena lasal COVID. Alor, tou bann pasian ki pe trouv zot pozitif e bizin enn admision, pe inport zot komorbidite, pe inport zot leta de sante, zot pe dirize ver ENT. An enn semenn, kat bebe finn ne dan sa letablisman de sante la e zot finn et pri an sarz par enn personel kalifie e pre pou soutenir bann mama. Pour venir ici, c'était un peu effrayant, mais à force de voir la maman et le bébé en bonne santé, c'est ça, ça fait la joie de vivre, quoi. Nou reasir bann pasian la ki tou pou pas korek, e zot pou gagn bann bon servis isi, e nou la pou okip zot. Dan enn lasal spesialize, bann mama kontamine par COVID-19, zot finn et pri an sarz, lakse a sa lie la li restrin o piblik. La, nou ena sink pasian ki ansint isi a lopital. Parmi de ki inn akouse, zordi nou fek fer enn sezarienn, finn bien pase, nou ena de nouvone isi a lopital. Biensir, zot sorti tou le kwin de Lil Moris pou vinn isi, dan sant isi, a Vacoas, e zot lwin de zot fami. Dan enn lasal spesialize, bann mama kontamine par COVID-19, zot finn et pri an sarz, lakse a sa lie la li restrin o piblik. Teste pozitif, Chandrika Monomali, li finn et admi isi e li pou atann so bebe biento. Ki nou vinn isi, nou gagn bann premie swin, bann ners, infirmie, zot tou inn get nou bien. E la nou oke. La nou oke, mo bann kamarad osi. Bann la osi oke, zot inn refer. Mo ti pe fer lafiev samdi, kan mo vinn lopital. Kan mo tande mo vinn ENT, kan mo teste pozitif, sirtou dan sa leta la, mo ti inpe desi. Mo ti fini panike tou. Me deki nou vinn isi, nou gagn bann premie swin, nou satisfe, nou refer. Sak zour, omilie lapandemi, sa bann personel la pe reinvant zot mem ek pe amenn lazwa dan lavi sa bann fami la. Enn travay ki sa bann zom ek sa bann fam la fer avek devouman, avek kom bonis lazwa trouv enn ti baba ne. Pri delwil komestib pou kout pli bon marse biento. Minister Komers pe travay aktielman lor bann sibsid pou sa. Letan li ti pe reponn a enn kestion lapres yer dan Port-Louis, pandan trwaziem reynion komite mix piblik-prive, minis Finans Renganaden Padayachy finn indike ki enn lanvlop 500 milion roupi prevwar dan sa bidze la pou permet a STC fournir delwil ek dile a enn to ki sibvansione. Selon Renganaden Padayachy, gouvernman pou kontigne travay pou soutenir bann konsomater ek bann dimoun ki plis vilnerab. Nou ekout minis Renganaden Padayachy. Pe travay pou esey ameliore, esey aport enn ed, esey soutenir bann pli vilnerab. Pri delwil inn exploze lor marse mondial. Le minis di Komers pe travay la, la, la pou met bann sibsid lor delwil. Parski dan bidze nou ti dir nou pe earmark 500 milion roupi pou sibsid pou sertin prodwi. An partikilie, nou ti dir delwil e dile. Li pe travay lor la. Dan pa lontan, nou pou trouv enn delwil vandi par la STC a meyer marse. Donk, nou pou ofer enn swa a lapopilasion, a bann konsomater, a enn prodwi inpe a meyer marse ki pou sibsidize, parey kouma lafarinn, parey kouma gaz, etsetera. Donk, nou pe vini avek bann led. Nouvel deor, aster la dan tit, nou ti pe dir li, teleskop James Webb plito, finn devwal so premie foto an kouler liniver. Li montre bann galaksi ki forme ena plis ki 13 miliar lane. Ena bann lezot zimaz ki pou revele pandan enn evennman anlign NASA azordi. Teleskop la, li pli pwisan ki zame finn anvwaye lor lorbit. Nouvel letan aster la, sitiasion zeneral, antisiklonn kazi stasioner o sid de Mascareignes pe mintenir enn letan vante lor nou rezion. Pou ena bann niaz dan alize ki pe inflians letan lokal par moman. Previzion pou prosenn 24 er, mi kouver dan lasware avek bann onde okazionel lor bann oter. Pou ena period niaz pandan aswar. Tanperatir minimal varye ant 14 ek 16 degre lor plato ek ant 18 ek 20 degre lor rezion lakot. Tanperatir maksimal ant 19 ek 22 degre lor plato ek ant 24 ek 26 degre lor litoral. Divan les sid-es anviron 25 kilomet par er avek bann rafal lord 50 kilomet par er dan bann landrwa expoze. Lamer pou for odela bann resif avek bann oul sid-wes lord 3 met sorti an otmer. Zot dekonseye. Mare pou ot 23h53 ek demin 13h20. Mare pou bas 18h11 ek demin 6h48. Soley pou leve demin 6h45. Kouse soley 17h45. Medam, mesie, zournal an kreol morisien fini isi. Mersi, madam, mesie, pou latansion. Bonn sware. Lor bann SNMBC. Orevwar.